Azul fell-awen ɣer tedwilt-agi, ssarameɣ di Sidi Ṛebbi i wakken ad d-issers ṛṛeḥma-ines ɣef yal yiwen d yal yiwet. U ssarameɣ daɣen d ayen ad d-yawin imdanen ad d-fken aqeddim ɣer Lmasiḥ, i yellan d amsellek n yimdanen merra. Yid-wen bɣiɣ ad cerkeɣ tikkelt-agi di tegnit-agi i d-ittunefken ɣef uẓumu, neɣ ussan n uẓum, neɣ tuẓamin. Kul yiwen amek i s-yeqqar, bɣiɣ kan ad nemsefham ɣef wawal-agi. D acu i d lmeɛna-s, iwumi-t, d acu i ilaq ad t-nexdem? Deg wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella nwala, ad d-nessufeɣ yiwet n tneqqiṭ, ad nwali belli tuẓamin-agi yettas-d d lebɣi sɣur umdan ad t-yexdem i wakken ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, mačči d Sidi Ṛebbi ara iḥekmen ɣef umdan i wakken ad yexdem annect-a. Ilaq ad neɛlem belli di tira iqedsen, surfet-iyi, di tira iqedsen, tuẓamin yettili-d ma yili imdanen ttnadin ad issinen lebɣi n Sidi Ṛebbi, neɣ ttnadin ad walin lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, neɣ ttnadin ad issinen lebɣi n ugellid-nneɣ. Tuẓamin deg wawal neɣ di tira iqedsen, ur d-yenni ara Sidi Ṛebbi acḥal n wussan neɣ amek. Sidi Ṛebbi yesmeɛn-d s wannect-a belli ilaq ad yettwaxdem di tlelli. Ilaq ad nili d ilelliyen ɣef wayen yeɛnan annect-a. Di nnbi Iceɛya deg yixef bu 58, Sidi Ṛebbi ihdeṛ-d i wegdud-is i yellan ula d nutni ttuẓumen. Yenna-yas Sidi Ṛebbi i nnbi Iceɛya, yenna-as i wegdud-agi, atan sliɣ qqaren-d, iwumi i nettuẓum almi ur d-tettwaliḍ ara, iwumi nettanez almi ur ɣ-d-teɛniḍ ara. At Isṛayil, ad nwali di lweqt-nni, ttuẓumen, ṭṭamman ad walin afus n Sidi Ṛebbi, umeɛna ur t-ttwalin ara, ttanzen ar ɣur-s, umeɛna ur sen-d-isneɛtay ara lebɣi-s. Dɣa agdud ttesteqsan, iwumi, sewṣlen almi s-nnan, iwumi i nettuẓum, iwumi i nettanez? Sidi Ṛebbi yenna-yas i nnbi Iceɛya, atan wacu s-yenna. Yenna-yas i wegdud-iw, ussan-nni deg wayeg ttẓuẓumen, mačči akken i t-bɣiɣ i t-xeddmen. Yenna-yas, ma yella agdud-iw ay uẓum, imar-nni i irennu zzaf ɣef iqeddacen-is. Imar-nni i s-irennu azaglu i win i s-iqeddcen. Imar-nni i d-ittban zzaf-is i yemdanen. Yessewṣal almi yekkat s ifassen. Yettili imenɣi gar-awen deg ussan-agi mu tsemmam d ussan ara ɣ-isqerben ɣer Sidi Ṛebbi. Yenna-yak Sidi Ṛebbi, dɣa tɣileḍ ad k-d-rreɣ? Xas akka tuẓumeḍ di liḥala-agi, ur k-d-ttarraɣ ara. Ad nwali Sidi Ṛebbi ur yeǧǧi ara kan agdud-ines kan, yenna-yas-d ur k-d-ttarraɣ ara, umeɛna yemla-yas-d s leḥmala-ines, yemla-yas-d, yenna-yas atan wamek i bɣiɣ ussan n tuẓamin. Ma yili ad tuẓumeḍ, atan wamek i ilaq ad txedmeḍ. Ilaq ad tefsiḍ iciddan n wayen i k-iqeyyden ɣer ddunit. Ilaq ad tekkseḍ taɛkumt i win i tt-ibubben. Ilaq ad tgezmeḍ akk ṛṛuḥ neɣ liḥala neɣ yir axemmim si tudert-ik. Ilaq ad tefsiḍ iciddan i win yettwarzen. Ini-as, atan wamek i bɣiɣ ass-nni. Yettkemmil Sidi Ṛebbi, yenna-yas daɣen i bɣiɣ ass-nni ma tuẓumeḍ neɣ deg ussan-nni, ad tcerkeḍ aɣrum-ik d win yelluẓen, ad tjemɛeḍ ameɣbun s axxam-ik, ad tesselseḍ win yellan d aɛeryan, ad tefkeḍ i win ixuṣṣen, win i k-d-iḍelben ur ttezzi ara udem-ik fell-as. Akka i bɣiɣ ussan-agi, neɣ ass-nni deg waydeg ara tuẓumeḍ, i k-yenna Sidi Ṛebbi. Yettkemmil Sidi Ṛebbi, yefka-d amek i ilaq ad yuẓum wegdud neɣ umdan, umeɛna yettkemmil amek ad t-ibarek, neɣ lemɛahda-ines. Ini-as, ma txedmeḍ neɣ ma tuẓameḍ akka i k-d-nniɣ nekkini, s wannect-agi akk i k-wellheɣ, imar-nni ḥellu-inek ad d-ifeǧǧeǧ am yiṭij. Imar-nni ṛṛeḥma-inu ad d-ters fell-ak. Taḥeqqit-inu ad telḥu zdat-k. Lɛaḍima-inu ad teddu deffir-k. Ay d-tessiwleḍ, nekkini ad k-d-rreɣ. Ay d-tlaɛiḍ, nekkini ad k-iniɣ aql-iyi-n. Ini-ak Sidi Ṛebbi, s wannect-a ad tuɣaleḍ d taɛwint ur nettkaw ara. D asif ifeggḍen dima. Ad twaliḍ lɛaḍima-inu di tudert-ik. Ad nwali kan amek i yebɣa Sidi Ṛebbi ad ilin wussan n uẓummu. Akka i d-nniɣ di tazwara, ma la nɣer taktabt iqedsen, ur nesɛi ara aggur neɣ ussan ibanen. Akka d-nniɣ axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad yili tilelli, neɣ ma tsemḥem-iyi, ad tili tlelli swayes ad nuẓum. Mačči d ayen d azaglu ad d-yessers Sidi Ṛebbi, umeɛna d lebɣi ara d-ixleq Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ ara aɣ-yawin i wakken ad nuẓum deg wussan ilaqen, deg wussan i nebɣa nekni, i wakken annect-agi ad tili d tilelli. Sidi Ṛebbi yebɣa ad tili lɛalaqa-nneɣ gar-aɣ yid-s di tlelli, s lebɣi-nneɣ. Sidi Ṛebbi yerra-yaɣ d ilelliyen. Nniɣ-d Lmasiḥ deg wawal-is, ma yella Lmasiḥ igzem leqyud i ken-yurzen, s tidet ad tilim d ilelliyen. Ula deg wussan n tuẓamin, Sidi Ṛebbi yebɣa ad nili d ilelliyen. Ad nruḥ s wulawen-nneɣ. Xaṭer uqbel kulci d liḥala n wul i yeswan, i yeɛzizen ar Sidi Ṛebbi, mačči d ayen i nxeddem ɣer wudem n yemdanen. Lmasiḥ, bac ad d-ittekki ɣef annect-a, yenna-d di Linǧil, ma yella tuẓumem kunwi, ur ttilit ara am yemdanen nniḍen, ma yella ruẓumen, sxerrben iman-nsen, ttzaɛfayen i wakken ad d-sbanen belli uẓamen. Umeɛna nekkini qqareɣ-awen, ma tebɣam ad tuẓumem, sirdet udmawen-nwen, ɛeṭṭret iman-nwen, i wakken-nni uẓumu-nni ur d-ittban ara i yemdanen, umeɛna iban-d di sserriya i Sidi Ṛebbi. Ad nwali belli Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yenjamal neɣ ad d-ijmeɛ kullec di lɛalaqa, neɣ di lɛalaqa gar umdan akked netta, deg wul n umdan ar wul-is netta. Ur yebɣi ara ad nili d wid ara d-isbanayen ɣer berra, umeɛna d wid ara yettidiren s ṛṛuḥ akked tidet i Sidi Ṛebbi. Tuẓamin, akka d-nwala, akka i d-nniɣ, iburek-it Sidi Ṛebbi. Yeɛhed agdud-is i wakken-nni ad ibarek win ara yuẓumen. Ma yella ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, yessutur-ak-d i wakken-nni ad tefsiḍ leqyud i k-yurzen, i wakken-nni ad tekkseḍ taɛkumt i win i tt-ibubben, i wakken-nni ad terreḍ d ilelli win yettwarzen. D acu d lmeɛna-s? Mi ara d-nwali s telqayt, Sidi Ṛebbi yessawal-ak-d i wakken-nni ad tgezmeḍ akk ccehwat n tnefsit-inek, ad tent-teqlaḍ si tudert-ik, ad tessizedgeḍ iman-ik. Nek ilaq ad tekkseḍ azaglu ɣef wiyaḍ. Ma yella tettalaseḍ-as i walbaɛḍ lḥaǧa, neɣ ixdem-ak lḥaǧa, ilaq ad s-tsemḥeḍ. Ilaq ad s-tserrḥeḍ di ṛṛuḥ. Ilaq ad s-teɛfuḍ. Ur yezmir ad ibarek ass-nni Sidi Ṛebbi n tuẓamin, ma yella ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma deg wul-ik ɣef wiyaḍ. Yenna-ak, yettkemmil Sidi Ṛebbi, ilaq ad tcerkeḍ aɣrum-ik. Ilaq ad tesselseḍ win yellan d aɛennar. Ilaq ad tjemɛeḍ s axxam-ik ameɣbun. Atan wamek i yebɣa Sidi Ṛebbi ad ilin wussan-nni. Daki ad nwali belli ar Sidi Ṛebbi mačči iswi-ines, mačči d tiɣimit ad neqqim i laẓ, mačči d ahlak ad nehlek iman-nneɣ. Aṭas i s-yeqqaren ilaq ad nuẓum bac ad njerreb d acu i ttidiren imeɣban. Ameɣbun, a waki ata-k i d-isellen, yettɣimi i laẓ s ṭul aseggas, ur tezmireḍ ara ad tidireḍ liḥala n umeɣbun deg wass neɣ deg waggur neɣ di sin. Keččini ahat tesɛiḍ ttawil i wakken ad teččeḍ si lweqt alma d lweqt, netta ahat ur yesɛi ara ura d cwiṭ uyefki swayes ara yessers laẓ-nni di tɛebbuḍt-is. Ur tezmireḍ ara daɣen ad s-tuẓumeḍ i Sidi Ṛebbi, i wakken ad s-tiniḍ aql-ih nekkini ad ttuẓumeɣ. Aql-ih nekkini ḥemmleɣ-k deg imi akka xeddmeɣ lumuṛ-agi. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad nexdem lumuṛ i wakken ad njerreb acu ttḥulfun yemdanen, neɣ i wakken ad d-nesnat iman-nneɣ i Sidi Ṛebbi neɣ i yemdanen. Meɛna yebɣa ad tt-nexdem i nekni, i nnfeɛ-nneɣ nekni, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yessers afus-is akken i ɣ-iɛuhed. Ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid d tid i d-isellen. Tudert tamasiḥit mačči n wudem. Tudert tamasiḥit d lɛilaqa gar Sidi Ṛebbi akked umdan di sser. Ɣer wannect-a i d-issutur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ibarek ussan deg waydeg ad s-tiniḍ a Sidi Ṛebbi, atan qesdeɣ-d ur setteɣ ara, atan a Sidi Ṛebbi qesdeɣ-d ahat ur ttesseɣ ara, umeɛna qesdeɣ-d i wakken ad nadiɣ udem-ik a Sidi. Qesdeɣ-d i wakken a Sidi Ṛebbi ad d-tesserseḍ afus-ik u ad waliɣ lɛaḍima-k di tudert-iw. Ma yella seg wul-ik truḥeḍ-d s ṛṛuḥ-a, yerna teddmeḍ lweqt di tẓallit, yerna teddmeḍ lweqt d temlilit akked Sidi Ṛebbi deg ussan-agi n tuẓumin, s wannect-nni iɛuhed-ik, iɛuhed-aɣ belli ad d-isban lebɣi-s, belli ad k-d-imel d acu i yurǧa seg-k, d acu i yebɣa ad t-txedmeḍ. Tuẓamin, ay atmaten, yesɛa iswi di tudert-nneɣ. Iswi-nni yebɣa-t Sidi Ṛebbi. Xaṭer nekni nessaram ma nuẓum i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isbeggen iman-is. Yettraǧu i wakken ad nqerreb ɣur-s s tlelli. Mačči d win aɣ-ifurṣin. Meɛna ilaq-aɣ nekni ad neǧǧ Ṛṛuḥ Lqudus. D netta ara d-yerren lebɣi-agi deg wulawen-nneɣ. Ur yessemxalaf ara Sidi Ṛebbi gar wussan. Ur yessemxalaf ara Sidi Ṛebbi d wamek neɣ lumuṛ, acu ara nečč, neɣ acu ur nsett ara, neɣ acḥal ara neqqim, neɣ acḥal ur nettɣimi ara. Sidi Ṛebbi yebɣa ad txedmeḍ lumuṛ ɛla ḥsab n tezmert-ik, ɛla ḥsab n tezmert-im. Xaṭer Sidi Ṛebbi mačči d angar i yebɣa ad k-issenger neɣ ad k-ihlek, umeɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad tennerniḍ di ṛṛuḥ. Yebɣa ad tettubarkeḍ s wussan-nni s wass ara tqerrbeḍ ar ɣur-s s tuẓumin. Ar wannect-a i k-d-issawal Sidi Ṛebbi. Sbedd liman-inek deg-s, ad twaliḍ afus-is deg wussan n tuẓumin. Amin.